Gana-gana ni si Jonaha, di nasadari, di tabas Jonaha mahau saru magnaik, jala di bon mahawi tujabu nasida. Dung sahat rodisi di ponggolima, sakolak-sakolak gajangna di bain hau na pinonggolan nai, ia bilangan ni hawi adong do 10 ponggol. Dungi saya diganai si Jonaha mahau saru magnaiki, lau mabain gana-gana. Denggan ma dibahen rupa ni gana-ganai, sobokon rupa ni jolma nauli, adong dibahen gana-ganai suman ni lahi-lahi, adong dibahen suman ni boru-boru. Dungi dibahen ma marabit na baru gana-gana na 10 pitui. Marabit lahi-lahi ma dibahen ia gana-gana lahi-lahi, jalan marabit boru-boru ma dibahen gana-gana boru-boru. Marsanggul ma dibahen boru-boru, jalan magdetak dibahen lahi-lahi, maghajut lahi-lahi, maghajut boru-boru, magpiso lahi-lahi dibahen, magabi ia boru-boru, magnapuran ma dibahen lahi-lahi, songoninang boru-boru. Dungi, di pajojog ma gana-gana hau na 10 pitui diduru ni hau mana si ahutoni. Dungiris di pagohon gana-ganai, di dokdongan sabarok ni Jonaha ma. Ai biasa pagirisom mu gana-ganai, ale Jonaha. Hau mana hamuna dodong aku sabarokon na olo loja mangahut hauma munai. Ua gana-ganai suka hamu manggula songon na hubainon. Ditakon hamu do atong pola sude magbirongi bail muna hola mangahut hauma munai. Ida hamu ma gana-gana pangulakon. Pola magpigadan ulau na haumaku na opat apang bonion. Inas Jonaha madok tu akadongan na sahuta na mangula di haumanabe. Balga tu amdaba Jonaha, adong gana-gana sugonmu lau mangula haumami. Behama hami, suada malonami mabait songon na binahenmi, bolas gana-gana mangula haumaniba di na akadongan nai. Dungi mula emas Jonaha tu bagas, alai anggobongin nai, lau maibana tu haumana, jala mangula madisi sahat ho dina torang hari semangahuti di haumanai. Dung salpu mana buha-buha ijuk di torang ni hari masohot mas Jonaha mangahut. Nunga bidang haumana ni ahut nai bongin nai di payagat ibana magana-ganai tu bibir di bogas nai. Salpui mula maibana tu bagas na sida jala magsi panganon maibana. Dung sun ibana mangan di dok ina ni Jonaha ma balaho maneho amang Jonaha mangahut haumatai asagira sunu launmu. Baina hakku maloja pola alinang nang modo-modo mawinang di bagason sudoi haumatai di Jonaha mangalusi inanai. Bongin nai lau mamusis Jonaha mangula tu haumanai alai dung torang hari masot mai bana mangula. Nunga bidang na diulana bongin nai jala di payag ibana magana-ganai tu bibir di bogas nai. Dungi lau mai bana mulak tu jabuna. Dung adong matolu bogin si Jonaha na mangulai di paopat bogin ton disukun ibana madongan nasa balok naro si jen balian. Ate amang nung asadia bidang di daw haumaki di ula na posoki si 10 halaki. Olo da Jonaha, gogodo tutu akan na posomi mangula nasadia bidang siyahutan munai hape nunga pola 20 naung sidung sa pagtulunari na masiulaon na. Dongang doi batutu magnida hinagogonai mangula dina pagbaliani mandok tu si Jonaha. Tuani mai tutu amang nasongoni do hape patop na mata posoki mangula haumai dina si Jonaha. Dungi bot ari lau mas Jonaha mangula bongin nai dung saya mangula di paeret mga gana-ganai tu bibig ni bogas nai. Dungi mula mas Jonaha tu jabu nasida. Salpo pitu bogin dungi sun ma diahuk si Jonaha haumanai pitu apang boni bidang ni haumanai. Dungi di sada bodari di dok si Jonaha ma tu dongan sahutana botido ale amang au ma jolo si tebuk taon mangogdang ma au unang jolo adong ahalak na makuta sada nauli mai ni na dongan na sahutai. Dungi jupang mabodari haduan nai dilopai mai dahan masuk madohot dekke disuruh si Jonaha mana poso na mamio nasa pangisi ni hutai sude na mangate mangalap gogo
lahi-lahi dot boru-boru. Dung pungu sude na pinioi di bagas ni Jonaha, mangan manasida, sun na mangani mandok hatam mas Jonaha ninna, buti may yaliamang titin pinagtitin, golang pinaggolang, o tipen na tapangani dada alani holit, say hatok mahita dapotan laba, dapotan pasamutan. Ia maksogot na mangogdang, ia maksogot na mangogdang mahitai na pinabuat tu hita sudena din nas Jonaha. Nungga denggan tutu ni na akka hinaranai. Dungi mijung mahala sude siya bagas ni Jonaha cara lau mama dapotot bagas nabi mangalopai dahan dohot dekke masuguan ni si Jonaha boginai gap dohot akka doli-doli dohot na magbaju. Dung tora ngari lau mana sida sude tu hauma siok dangoni. Nunga pungu sude halak na hinara mangogdangi sahat di hauma ni si Jonaha. Dekepe do idahan dunga di pabuani. Jadi ditagon si Jonaha magana-gana hau na 10 pitui tu dugu ni haumai. Dungi disukut akan na hinarai mas Jonaha. Ai biasa tagu honon mu gana-gana pangulami tu dugui. Dadohot doi mangogdang haumamon. Go si Jonaha dialu si manasida di dogma. Dang adong go ringgas ni roha ni pangulakon mangogdang dohot mamoni dung asongon ni loja atong nasida na mangahut haumai tutu doi sutahe Jonaha dunga tung lojai dina akka hinarana mangogdangi dungi dibuni si Jonaha ma gana-ganai di hataon ma sati-sati di haumai tu boras patinitano tu nambak tu asobaun tu bogo sani yang naga tu debata na tolu ia hutonggo hupio peho ali opung asa gabe do eme na hogdang hamiot muse bain mada opung ranggas jala ronggis ragas jala pongis ali opung eme nami di haumaon dungi masari maibana maktonggui dijeputi madahano sati-sati di pabain ma tu si majujung niaka hinarana na mangogdangi si Jonaha pe di bain madeba tu uluna padi rumah todi ali opung sape gawe maau bogis bahen bunga padiku di haumakon hutonggo ho ali opung boras pati ni tano di nas Jonaha dungi mangogdang ma nasida dohot sudela hilai na hinara mangogdangi laos ihut ma dipeakon si Jonaha bonina tu lobong panganan ni yogdangi hudek-dekon ma bonikon tu lobongon ale boras pati ni tano sai game ma suasuaro di haumaon je nasonaha dungi sai dati nasida ma na mangogdangi dohot na mabain bonii dungguling ari sun ma diogdang haumai mangan mana sida sude na mangogdangi dung sun nasida na mangani pokak mana sida mulak tu huta ari penunga bongin jadi modom be mana sida sude nasida na sahutai sai mangahut ma di haumana jala dung sun ma yahut haumana masyogdang haumana ma salpu mana mangogdangi magbau mamusin nasida dung adong sabulan umur di bunii anggos Jonaha laos adong do magbabo di haumanai duhut nunga mamapan di haumanai dungi didok na toho puima madok si Jonaha boasa so magbabo ho ale Jonaha di haumami nunga mangalo mak duhut di haumami mangalu si mas Jonaha ni nama boasa pola lojau magbabo ayadong lona posokku magbaboi haumai dungi dibuat Jonaha mahau si barik angin sakolak dibuan batang ni si barik angin ni dung sahat dibuan hawi go di bagasna dibain magabe tata gading 10 sia dibain bilangan ni tata gadingi dungi digusuk ma tata gadingi na 10 siai dikatukon ma dipasa-pasa di haumai dipagohon ma gana-gana na 10 pitui didugu ni haumana dungi ditiop ma padu-padu ni tata gadingi magedede ma dibain suara ni tata gadingi songonot ma edena tu dugu ho duhut tu tonga-tonga ho eme magbabo hamu gana-gana unang loja awale boloro partunggu gaga utakku wale sai songonima dibahen si Jonaha suara ni tata gadingna na 10 siai dungi bot maari mula emas Jonaha tu bagasna dung sahat ibana di bagas
dihudus mamangan. Jadi dungsun ibana namangani lau maibana musetu haumana magbabu maibana di haumana bonginai ia dung torang ari ia dung torang maari di paret magana-ganai di pagohon di bibir di bogas nai. Dungi mulak maibana tu huta sun maibana mangan di bagas lau maibana tu haumanai saat ibana disi nakok maibana tu pasai saya magtataganing maibana songonima di bain ibana ganupari molodung bongin magbabo maibana di haumanai songo-songoni maulaon na nunga pituari ibana na magtataganingi jala pitu bongin ibana na magbaboi nungasun haumana di baboi sai songon budung ni ri na poso i daun budung ni emenai di bahin dengganda. Dungi di bege raja manusang bosi raja ni huta daling raja ni huta daling matogu mabagi tani gana-gana sejonahai na 10 pitui na malo magbawo utang ni sejonaha di raja manusang bosi ima utang juji godang na 1.000 ringgit. Jadi Roma raja manusang bosi magtunggu singir na itu hutan ni sejonahai du hutan ni sejonaha dung saat disopoi udul marajai disopo dungi disukun sejonaha mapagtunggui di dogma nungaro hamu raja nami tu hutan namion ba ahamani ulamuna ubay nago hami ale jonaha tu hutaon na magtunggu mahami diho ima singihuna 1.000 ringgiti manogot ikon kararonmu ma itu au inna raja manusang bosi molo na magtunggu takki mahamu bau gagape masugot inas jonaha mandok bagu tangan nai dungi lau maibana tu bagas mandok tu inana asa mangalopa di raja manusang bosi dung masak mangan mabak tunggui budari nai dung torang hari mangan mandok musema nasida dungi mandok hatam mas jonaha boti doda raja nami wapalabas majolo roham paima majolo manang adigan boras ugara utaki na madok behado ho dang tak paima au be singirhi ale jonaha sadok tuikon gagaron mudo utaki dia utang mitu au hinapak tunggui atong molo sai songoni do nimu ugara piano tuho raja nami ninas jonaha. Jadi dibuat si jonaha mah hepeng na didapoton mabak tunggui jala didok nama raja nami buan magagagon dungi didok pak tunggui ma boti mai da le jonaha sai hudok pe ikon gagagon mutang mi dada pola sai natusi rohaku dada pala hepeng mi narikot diau pajok ma hepeng mi hubege bagita dada jol ma habe pangulam alai gana-gana do kima gana-ganai leon diau gagak di utang mi bolo di liakoi diau sai ma utang mi sudena danga dong besi tunggu siakko bolo dong di liako gana-ganai diau dungi dialu sis jona hama pea di doko raja nami gana-gana ki diho gagak kutaku dango lau mangaleoni diho manang BHP di doko ale jonaha ikon diau do gana-gana mi tunghok bokisa dale hondoku do panganonmu doho idahaku Roma ho tu utanami asama dilioko gana-ganai diau dina raja manusang bosi padok tu si jonaha anggo songoni hatam daba raja nami dang natak jue beho beha baenon leonoku nama diho gana-ganaki alai camot ho sotung sala patang di baiko dang boido honon nina madok hau goag ni gana-ganai gana-gana sabing do honon goagna asa olo mangula mola dong na mandok hau doi bandung asala patangi dang olo bei mangula molo sanga sala patang di baiko ale raja manusang bosi danga dong be sido honon mutuau olo tutu jonaha nunga mana di pabua ho patang di gana-ganai molo tung sara patang ubain danga dong sala di hobe au na masalah dinna raja manusang bosi dungi di losu jonaha ma gana-ganai las di jalo raja ima di bagasan las ni roha dungi disukun raja ima si jonaha
Behado tahe jonaha olo do magdalan kanaganaon dinna dangoloi magdalan ba poksanot doi alai molodong pinagohon di bibir ni bogas niba tininggal hon ma dada pola pigadan sudo ulau ni anggohola pitua pang boni do haumaniba aisa togopi jala songoni gogo bolas maingot goha ganup taon naik kon mangan iba pangulau sa in nasionaha mangalusi raja manusang bosi dongi di buon raja ima gana-gana ini si jonaha tu huta daring matogu dong sahat ro di huta dibunihon magana-gana itu bagas sopo sapu mapitu bongin koma si jonaha tu huta ni raja manusang bosi didapoton raja ima ibana di dokma nunga roho ape ale jonaha dada pau baon naung di dok baksogot mabuak kobo do au tutup panganonmu dong bot ari nasahati si jonaha jadi di lopa maidahan ia dung masak mangan mana sida maksogot nai dung torang ari ditabaton masada hogbo di tongan ni alaman dungi ditulang mahogboi jara disahi sun disahi ditarui matu bagas dipamasak madeba jara diwain deba ni adopan dungi dipio mamangan si jonaha duk sun go jadi jara dunggo di bagas mangan matutu nasida sun nasida namangani manuk hata maraja manusang bosi din nama botido amang jonaha godang si butong-butong otik si pengnitodi pamunas masih panganon itu daging saudara mai tupohi molotung so sadia pe inungaeng basai konang mabinasuna dungi diadu si jonaha ma raja manusang bosi dinama pirbe mato ditta ade raja nami raja manusang bosi tanga tu si panganon nilihomi danga dong managi tahami posuk do hami manga di dahan nalas magropat juhut hogbo di beko nungatung dengan jalauli pangalian muli hami namangani tanga tu gana-ganai unang hupa buah ya tuho ado angko patang na saingot mai sotung lupa ho molotung lupa ho disi badangolo be gana-ganai mangula sotung diusap poko muse tuau hogbo nilion bon sotung gabi pagwadata musei molo di badai hoau sahalion patalu do ho bayanoku anggona sala do di beko di nasi jonaha nungata kasi watusi pos magoham jonaha ni naraja manusang bosi dung sahat nasida nama katai lau mas jonaha mulak tu hutana sabu masa bulan dung nagi narakon ni si jonaha gana-gana nai roma tiki pabuan di pagua raja manusang bosi magana-gana nasapur pitu isiat bagasan sopo dungi di pagohon ma di tongan ni alaman roma jo mana tokop di dokma hau do hape dabari si bayan gagaganai anggo songonido au pe huboto do manggana hau nasongoni tutu do takbain mangula di bon raja manusang bosi magana-gana itu hauma si babuan di pagohon magana-ganai tudugu ni alamat didugu ni haumanai jala di dokma saigogo hamuna ma ade gana-gana mangula haumatai dungi ditinggal hon rajai magana-ganai di humai jala di lau mai bana mulak tu huta sapu mapitu bongin dung na di pagohon nai gana-ganai di dugu ni haumana di topol rajai ma tuga haumana gana-ganai di idama ia disi hian di pagohon gana-ganai las disi do di dawat nunga tagulang hauman di raja manusang bosi ingat gohanan nang mangula akagana-ganai hape na lau tagulang do haumanai dang soadong na magbabu di haumanai dungi dibuan masude gana-ganai sian haumanai di poksan jala dibuat tu huta dung salpu dua bogin dung nani usat nai sian haumanai gana-ganai di topot raja manusang bosi mas jonaha tu hutana togop nasida na manopoti adong sakas harak dung saat nasida nago tu hutai huduma nasida di soponis jonaha
tidak potol si jonaha mana sida dungi sukun ma ale raja nami raja manusang bosi aha mana ni ulamuna ubay na roho muse tu taon mangalusi magajai di dogma umbay na roa raja nami bana manopot ho mahami angko mangihuton hatan na di dogmu olo donimu gana-gana si 10 pitu imangula ala ni hatami hujalo matutu gana-ganai bayat ngara ni utangmu saya sude suada magutang beho habe tagulang do haumaku 10 apang boni mulak matu ho gana-ganami gara utangmu diau dang songoni na diokmi bagaja nami nang lomo di ko hamdo gana-ganaki naga bega utak kutuho ni nasyonaha mangalusi sitong doi lomo ni ko hakku au na olo mangula gana-ganami na on suadong olo mangula datunggoku mah tuho singgihi di naraja manusang bosi molo sawada sala patang di baiko gana-ganai hugarang ma di ho utaki sude alai anggo adong do pangisini hutami na mandok hau gana-gadaki batalu mahubain di nasionaha anggo na mandok hau tutu gana-ganai ba adong doi naraja manusang bosi atong tu na mandok hau ima tunggu singgih tina jonaha mandok kajai molo songoni pandokmu ba murak mahami ale jonaha tina kajai dungi dilio si jonaha masa salin ulos tu raja manusang bosi mulak magajai rap dohot akadongana tu huta nasida dung di palolo raja manusang bosi dungi di palolo raja manusang bosi ma harungguan di dongan sahutanai dung magpungu nasida saluhutna manukun masa harak sia tonga-tonga nasida na magwar mea rear ahado bikas na ubay di paloloho ale raja nami harungguan diau tina biasa do honon muhau gana-gana di jonaha na diawi gabe so olo mangula gana-ganai di haumaku nina raja manusang bosi jadi dia lusi si miareak marajai nina ma naso jadi do hape do honot hau gana-gana ni jonaha garan utang nai tu ho raja nami ai biasa ma so di pabua ho riaka jormana di bagasan utaon na adong patang ni gana-ganai ala sorinoto nai do patang na baha na so hudok hau ai hau do tutu dabe biasa ma au pagungguanmu sina simia reak mandok tu raja manusang bosi dungi mandok hata mana moga di hutai ale raja nami ndang adong hutang di simia reakon anggo naso ngoni pangalahona ai sona di botoi patangna suarang rohani ibana lau mabai najat molo songoni do padimbangionmu ale namoranami dang adong betak dok au manangaha denggan mai unang magutang si miareak songonani dokmi ina raja manusang bosi mandok tu namora di hutai jadi nunga be pate hatai dang adong magutang si miareak dang adong si tunggon besian ibana tungi saat mai tu si jonaha las marohana ubeg esa ai nungam aka petean hape ala ni gana-ganai dang taga meme magorai bana di rohana ala ni gana-gana na naso olo mangulai jadi di ibana masa da hogbona naung matua di boroton ma di tongan ni alaman dung di tulang ma hogboi dung mate di sahei ma dung sun di sahei di buan ma tu bagas jala di sima di masak ma juhut hogboi masak ma dohot di dahan dungi di piona posonis jonaha mai sini hutai sudena dung hudul na pinioi magtikko di bagasi pandok hata mas jonaha tuaka dongan sahutanai din nama boti doi alea kamang umena pinio pehamu sude manga tu bagason di bain las ni hakuro anggo di dok uhaku hiat sauk mahita magmusu dol raja manusang bosi hape tiok dosa sude dang saut na magmusui ala ni i pir matodi ni hita sa sude itana sau tau sude na hoga si taon sinong na pinahan jala gabe ma atong na taula dogma nang pasamotata na sau taon dungi mangalusi madongan sagutanai olo da jonaha maulia tema di sude hata na tanauli na di dokmi pol tak ma bulan raja manggale magharoa dongan sahuta dot hami maulai
bahoras maho amang sautan nami say tubuh sikat ni nanidiomi dihami jala say lamagada tujo walanon aka pasamutanmu. Ada haduk kama hulang-hulang ni lobu sari matua hitaon sahatu na pairing pahopu botima da amang suut nami.